Nalibag nga aldaw yung bing, itatakit baruman ng nga aldaw, ngayon tayo panagbuya, panagdengeg, ken panagsursuro. Siya ti mestroyo, ti kindergarten, Sir Kevin S. Sagman, akadwayo nga agsursuro nga agbasa, agsurat, agsala, agkanta, ken agbalin ang nasingpet ken saya at lubing. Amok ang nakasagana kayon. Umay kayon, tain tayon agsursuro. Aldaw manenti panagsursuruin ten niya po Diyos kada tayo ay abang ninanang pati ni tatang ni manong manang agraman karubang agsala agkanta agsursuro nga agbasa nagmayat ti agadalo gayem ko umay ka Gunude mamin tiara pa agtap nurumanyag ti masakbayang ti mulip-lipatan ni ti umisem makipagragsak ken makipagayem agsala agkanta agsursuro nga agpasa nagmayat ti agadalo gayem ko agsala agkanta agsursuro nga agbasa nagmayat ti agadalo gayem ko umay ka paparararap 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 papap paparararap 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 papap. Anya dagiti ladawan ang makikita yo bing. Nalaing, ada sagaysay, sabon, sipilyo, pagikuko, ken nadalos abado. Nakakita kayo kadin kadagiti kakastoy abambanag ubing? Nalaing, amin dagitoy abambanag ket makita tayo iti uneg ti balay. Ubing, amuyo kadi ti usar dagitoy abambanag. Itanga aldaw ket adanen tayo ti usar dagitoy na duma-duma apang dalos ken pangtaripato ti bagi. Rugyan tayon. Anya abanag daytoy. Nalaing, sabon. Ti sabon usaren tayo no agbuggo tayo iti ima ken no agdigos tayo. Ubing, masapol akanayon nga agbuggo tayo iti ima ken agdigos tayo iti inaldaw tapno nadalos nabanglo ken mayadayo tayo iti sakit. Anya banag daytoy. Nalaing, pagikuko. Anya ti usar ti pagikuko. Ubing, masapol nga agikuko tayo aglalo no atidog dagituyen tapno no mangan tayo ket saan asumurot dagiti rugit a naipalipit iti kuko. Agpatulong tayo keninanang tatang wenno uray siya sinuman a nataengan tapno saan tayo ang masugat no gikuko tayo. Anya banag daytoy. Nalaing, sipilyo. Ubing, masapol nga agsipilyo tayo ti saan a bumababa ngem mamindua ti maysa nga aldaw tapno nadalos dagiti ngipen tayo ken nabanglo ti angsaw tayo.
Anya ba nagdaytoy? Husto, sagaysay. Anya ti usar ti sagaysay. Ubing, masapol asursurwen tayo ti agsagaysay tapno mapagtalina ed a naurnos ti buok tayo. Anya ba nagdaytoy? Husto, bado. Ubing, masapol nga agsukat tayo itinadalos abado aglalo no narugit ken nabasan itiling et tapno saan tayo nga alisto a kapten ti sakit. Adda ubraen tayo ubing. Adda dagiti ladawan ti ubing nga ipakitak. Ibagayo, no anya ti usaren na tapno mapagtalina edna ang nadalus ti bagina. Nakasagana kayon? Rugyan tayon. Narugit ti ima ni Jose. Anya ti usaren na tapno madalusan ti ima na. Sabon, wenno sipilyo. Nalaing, sabon. Nagulo ti buok ni Marian. Anya ti usaren na tapno maornos na ti buok na. Bado, wenno sagaysay. Nalaing, sagaysay. Narugitan ti Bagi ken bado ni Peter ang naggapo iti pagay ayaman. Anya ti sumarunong nga obraen na. Agdigos, wenno maturog. Husto, agdigos. Atidog ti kuko ni Zenny. Anya ti usaren na tapno maputdan ti atidog a kuko na. Kartib, wenno pagikuko. Nalaing, pagikuko. Anya ti ubraen ni Mateo no kaggapo na anagayayam ken narugit ti ima na. Agbugo iti ima, wenno mangan. Husto, agbugo iti ima. Kanayon alaglagipin at taripatwen ti Bagi tapno kanayon anadalos ken mayadayo ti sakit. Kanayon nga agdigos, agbugo ti ima, agsipilyo, agsagaysay, agikuko, ken agsukat ti nadalos abado. Dagitoy dagiti wagas a panangtaripato iti Bagi. Ubing, agkikita tayong tumanen ti sabali agong daway ngayon tayo pa nagsursuro. Siya ni Sir Kevin Amestroyo ang mangibati ti pamalagip. At ti ubing, tarabayan ti inda panagtakkel, tapno masakbayan da, indang to may pagpanakkel. Bye-bye!